أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, zordi nou pou aprann konsernan zenealozi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan nou pe dir zenealozi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so asandans, pli presizeman, so bann granparan. Enn ti extre avan nou rantre. Imazine, Rasoul, kan nou dir so fami pli nob, so fami pli nob ki ena. Donk, kan nou pe dir so fami pli nob ki ena, ki vedir sa? Ki so bann fami finn fer koumsa pou zot pli nob? La, li bon nou konpran. Li fasil pou nou dir, sa, so fami pli nob, sa, so fami pli nob, me selman, ena bann kiksoz ki zot finn fer extraordiner, apar net, ki zot diferansie par sa kiksoz la. Sa bann aksion ki zot finn fer la, sa fer zot gagn seki nou apel plis nobilite. Zot deza nob, kan zot fer sa bann aksion la, li fer zot vinn pli nob ankor. Donk, nou pran enn extre, seki par devan, nou pou trouv kan bann la zot ti ena bann ki ti al Abisini, savedir ena Jafar, avek ti ena apepre 15, 16 dimoun. Letan Najasi ti poz zot kestion, li dir koumsa, letan bann la pe dir ki Rasoul sallam enn profet, bann la dir koumsa, nou konn li, nou konn so asandans, se bann dimoun ki pli nob ki ena. Se bann dimoun ki pli nob ki ena. Donk, nou pa dir enn dimoun nob koumsa mem. Savedir, fodre ki ena bann kiksoz ki diferansie li avek bann lezot dimoun. Donk, dan asandans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kiksoz ki ena koumsa pou ki finn fer bann la zot, bann Quraysh, zot vinn bann dimoun pli nob ki ena, ki kapav existe. Donk, premie zafer, seki dan Rasoul sallam so fami, ena ki finn fer reform politik, politik, savedir Makka nou pe koze, ena ki finn fer reform ekonomik, kouma nou pral etidie zordi, e ena ki finn fer reform mem o nivo seki nou apel sosial. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti aprann yer ki Adam alayhi salam, li ti ena dan so desandan, se Nouh alayhi salam. E li ti dir ki nou tou, nou desandan, savedir kan nou monte nou asandan, se nou ena Adam alayhi salam e Nouh alayhi salam. Mintnan, nou ti dir ki Nouh alayhi salam, li ti ena dan bato avek li, li ti ena trwa garson. Enn ki ti apel Sam, enn ki ti apel Ham, enn ki ti apel Yafeth. Donk, enn ladan nou dir, so bann, savedir, parey kouma nou trouv dan enn lakaz, ki nou pou trouv ki kan ena plizier zanfan dan lakaz la, avek letan, avek letan, kan ena boukou zanfan, kan zot vinn gran, zot marye, et cetera, zot pou kit lakaz la, zot pou ale. Savedir, zot pou res andeor, sakenn va dir pou fond so fami, savedir koumsa, li ale koumsa, li grandi, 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 grandi. Donk, parey koumsa mem, savedir, ena ki finn pran direksion les, enn lot la, li finn pran. Nouh alayhi salam, li, li ti aret, Allah Taala dir, "واستوت على الجودي." So bato kot ti arete, ti aret lor montagn Joudi. Montagn Joudi kot trouve, li sitie ant Turki avek Irak. Savedir, enn finn pran direksion Lasinn, savedir, so zanfan pou vinn, bann la pran aparans, savedir bann Sinwa, enn lot kote finn pran direksion Lafrik. Apre sa, enn li, savedir dan Golf, savedir Sam. Mintnan, nou ti dir ki Sam, so zanfan, se Ibrahim alayhi salam, e Ibrahim alayhi salam, li ti ena de garson ki ti profet, enn ki ti apel Ishaq alayhi salam, ek enn ki ti dir Rasoul, li, dan so asandans, nou ena omwin, seki nou kone, minimem la, lao trwa profet. Savedir nou ena Ismail alayhi salam, nou ena Nouh alayhi salam, e osi nou ena Adam alayhi salam. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, Ibrahim alayhi salam, nou tou konn listwar ki, kan li ti vinn dan Makka, kan li ti vinn dan Makka, li ti kit Hajra lamem. Kan li ti kit Hajra lamem, li finn kit li, li finn ale, Allah subhanahu wa ta'ala finn apel Ibrahim alayhi salam. Ler Allah subhanahu wa ta'ala finn apel Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, li, Hajra dir li koumsa, pe apel li. Li pa reponn, li pa reponn, li pa reponn. La li dir li koumsa, be Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa lord. Alor, la finn arive, Ibrahim alayhi salam, li, li finn ale. Apre sa, nou konn listwar Zamzam, kouma finn gagne. E apre sa, nou finn dir ki ti ena enn tribi ki ti apel Jurhum. Donk la, li bon ki nou aprann sa, non sa tribi la. Jurhum. Li sorti depi Yemen. Nou ti dir yer ki kan li ti pe traverse, bann-la zot finn trouv ki ena bann zwazo ki, va dir, zot kone kan ena sa zwazo la, savedir ena delo par la. E zot finn avoy bann dimoun, bann anvwaye pou al gete. E efektivman, zot finn trouv, zot finn kot Makka, kot Kaaba ete, sa pa ti ankor aranze, selman sa ler la, li ti enn laplenn, zot finn trouv pwi Zamzam, e zot finn trouv Hajra la. Bon, mintnan, pwi Zamzam, kot li ete exakteman? Seki Jibril alayhis salam ti tape la. Pwi, savedir, normalman, kan enn dimoun li pou koumans fer tawaf, kan enn dimoun li pou koumans fer tawaf, li pou koumans apartir laliny kot Hajar Aswad ete. Sa nou pran dan sa laliny Hajar Aswad la, apepre enn 20 met par devan. Nou pou gagn la, se exakteman la kot sa pwi la, li ti ete selon bann istorien. Mintnan, zot, letan zot finn trouv delo, zot finn trouv delo la avek Ismail alayhis salam, savedir so mama Hajra alayhis salam, ki zot finn fer? Zot finn vinn avek li, zot finn demann li permision pou zot reste. Zot finn demann li permision pou zot reste. E kan zot finn demann li permision pou zot reste, li finn dir bann-la koumsa, Hajra finn dir zot koumsa, delo selman pa pou personn, delo li pou mwa, dan enn fason. Savedir, kan li pe dir delo li pou li, pa pou pran li pou li, pa pou met lotorite lor la, me selman seki delo Zamzam, kouma nou dir, li pou oummat net an antie. Donk, bann-la, kouma li finn dir, zot finn tom dakor. Mintnan, nou ti dir ki Ismail alayhis salam, li finn grandi parmi bann-la. Savedir parmi Jurhum. Mintnan, Ismail alayhis salam, li finn marye avek enn tifi Jurhum. Ismail alayhis salam, li, nou finn dir so papa, Ibrahim alayhis salam, savedir ti ne dan Ur, dan Irak, savedir sa lepok la ti ena kouma bann lanpir Babilonn, et cetera. Li, sa seki langaz so papa ti pe koze. So mama li, li ti enn Ezipsienn. Me selman vi dan so lanvironnman laba, li finn aprann langaz arab avek bann Jurhum. Li finn aprann langaz arab avek bann Jurhum, li finn marye kan li finn gran. Li grandi parmi bann-la, sa li vinn so lanvironnman, otomatik. Parski zis so mama ki ti Ezipsienn, Ibrahim alayhis salam, parfwa li ti pe rann zot vizit, apre sa li ti pe ale ankor parey. Apre sa, li finn marye avek enn tifi Jurhum. Mintnan, Ismail alayhis salam, li, so bann zenerasion, savedir zot, zot pa bann Arab orizinn. Zot pa bann Arab orizinn, savedir zot, nou apel zot bann Arabicized Arab. Savedir zot, kouma nou dir, zot finn arabize, kouma nou dir. Savedir zot orizinn, se pa, par exanp, Jurhum, li, letan nou pou remont dan listwar, kouma nou ti aprann, nou ena Ad, nou ena Thamoud, sa bann-la, zot, zot ti pe koz arab, zot finn ne dan peninsil Larabi mem, zot finn grandi laba. Donk, Ismail alayhis salam, li, li finn grandi parmi bann-la. Ler li finn grandi parmi bann-la, li finn marye parmi bann-la, e par devan, Ismail alayhis salam, li, li finn vinn sef dan Makka, li mem ti gouverner, kouma nou dir. Anmemtan, li ti enn profet, parski nou deza koni kom profet, profet deza pli lao ki enn gouverner. Mintnan, personn pa finn konteste so lotorite. Parski zot konn verti so mama. Sirtou zot konn verti so mama. E mazinn enn zafer, enn zafer extraordiner ki nou trouve dan listwar. Mazinn enn tribi net. Bann-la ti kapav pran Hajra, bann-la ti kapav anprizonn li, bann-la ti kapav fer li vinn enn esklav, bann-la ti kapav fer Ismail alayhis salam vinn enn esklav pou zot, me zot pa finn fer li. Parski zot konn verti, letan Hajra finn rakont zot listwar de kouma Zamzam finn vini, zot finn trouve ki sa madam la, li pa enn madam ki apar, li enn madam, kouma nou dir, apar net sa. Savedir, mazine, akoz enn madam, akoz so zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer krez enn pwi. Donk, bann-la ki zot finn fer, zot finn aksepte lotorite de Ismail alayhis salam. E Ismail alayhis salam, li, so bann zanfan, li ti ena 12 garson. Ismail alayhis salam, li, li ti ena nou 12 garson. So pli gran garson ti apel Nabit. So pli gran garson ti apel Nabit. Kan nou gete, seki nou apel, kan nou get dan listwar, nou get bann Nabateen. Savedir se bann desandan de pli gran garson Ismail alayhis salam, seki nou apel Nabit. Mintnan, Jurhum ki'nn arive li aster, apre kelke zenerasion, koumansman mem, bann-la ki zot finn fer zot, vi ki an nonb, zot ti boukou plis. An nonb, zot ti boukou plis. Savedir, mazine, enn tribi net finn vini, bann-la si pe miltipliye touzour. Donk, me selman kouma nou finn dir, Allah Taala ti met barakat dan bann zanfan Ismail alayhis salam an nonb. Me selman zot, aktielman dan listwar, on va dir, kan inn ariv enn zenerasion, de zenerasion, trwa zenerasion apre, bann-la ankor extra minorite konpare avek sa ki nou apel Jurhum la. Donk, bann la zot, zot pa'nn kontan, savedir Ismail alayhi salam, so bann zanfan, savedir diriz zot, gouvern zot, ki zot finn fer, zot finn lager avek bann la. E kan zot finn lager avek bann la, zot inn expilse bann la. Savedir Ismail alayhi salam, so desandan la, bann la inn ras lotorite dan Ibrahim alayhi salam ek Ismail alayhi salam, so bann zanfan. Zot inn perdi lotorite net. Zot inn expilse bann la, e bann la kan zot finn ale, zot finn al lenor Larabi. Zot finn al dan lenor, ena ki finn dir zot finn al parti pou Sham, par laba. Mintnan, aster ki arive, isi, zot, ti ena enn lot tribi ankor ki ti apel Qatoura. Bann la ki zot finn fer avek letan, zot koumans inpoz tax lor bann abitan. Savedir ti ena lemond letan antie, imazine depi Ibrahim alayhi salam, ena bann Zwif, bann kretien, et cetera, ki zot vinn fer Hajj. Bann la finn koumans inpoz bann tax. Mintnan, sa de tribi la, Jurhum li ti dan lenor Makka. Savedir tou bann ki pe vini depi Lerop, Lazi, depi lenor, ou mem parfwa depi Lafrik, si li pe travers par lenor, li pe vini, li pou bizin pey tax Jurhum. Tou bann ki pe vini dan lesid, savedir li pe traverse dan lesid, savedir li pe vinn swa par Lafrik, swa par Lazi, li pe vinn par lamer, et cetera. Kan zot pe monte depi dan lesid, zot pe vinn fer Hajj, zot bizin pey tax Qatoura. Apre, pa devan ki'nn arive, Jurhum ek Qatoura gagn lager. Tou de inn trap zarm, tou de finn lager. Jurhum ki'nn fer, inn pous Qatoura. La, savedir, to rant dan lenor, to pey tax Jurhum, to rant dan lesid, to pey tax Jurhum. Aster, pa devan ankor, savedir avek letan, ki zot finn fer, zot finn ogmant sa tax la. Kan zot finn ogmant sa tax la, savedir dimoun inn nepli kontan zot. Donk, bann la zot, selon listwar, apepre pandan 2000 bann ane, Jurhum finn ti ena komandman Makka dan so lame. E pandan sa 2000 bann ane la, seki ena dan Ibn Hisham, Ibn Hisham dir koumsa, ti ena enn misie ek enn madam dan tribi Jurhum ki ti apel Isaf avek Naila. Naila. Zot ki zot inn fer zot, sa de amoure, zot plas pou zot intimite. Zot pa finn trouv okenn plas, zot finn al dan Kaaba. E kan zot finn al dan Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, finn transform toulede an ros. E Jurhum ti konn sa ki zoza, ek pa devan ki zot finn fer, zot finn tir toulede, finn met enn lor Safa, enn lor Marwa, savedir kom enn sign. E avek letan, dimoun finn tom dan idolatri, ki zot finn fer? Zot finn pran sa de la, koumadir, enn zafer extraordiner, zot koumans fer tabarrouk, savedir zot pran zot lame, zot pas lor la pou gagn barakat avek zot. Savedir, koumadir, de dimoun ki gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, ki Shaitan kouma li zwe avek dimoun. Apre sa, savedir, apre 2000 bann ane, ki'nn arive aster? Ti ena enn tribi ki ti apel Khuzara. Ti ena enn tribi ki ti apel Khuzara. Sa tribi la, li, sitan enn tribi avwazinan, sitan bann la finn fer domine avek, savedir, bann abitan. Imazine la, Jurhum, li ti sorti Yemen. Li pa propriyeter Kaaba, li pa propriyeter Makka. Mintnan, ti ena bann Arab osi ki ti ena avwazinan. Sa bann Arab la, zot finn zwenn lafors ansam anba sa tribi ki ti ena, tribi Banu Bakr, ti ena osi bann lezot tribi ankor anba sa tribi ki apel Khuzara la. Bann la ki zot finn fer, zot finn lager, lev zarm kont Jurhum. Mintnan, Jurhum li, letan li avan lager la deklanse, savedir lager la pa finn deklanse enn sel kou, li kone ki li pou al perdi lager. Li kone, parski ki fer, laba lot kote, ena enn seri bann tribi ki finn marye ansam. Sa kantite nonb ki zot ete la, Jurhum kone li pou perdi lager. Ki zot finn fer, seki zot finn, avek zalouzi dan zot, zot finn pran zot bann trezor. Donk, Ibn Hisham dir mem Hajar Aswad. Zot pran Hajar Aswad, zot zet dan pwi Zamzam. Zot finn zet li dan pwi Zamzam. Apre sa, zot finn met zot bann lor. Parmi ladan, seki finn mansione, zot ti ena kouma de gazel an lor, de gazel an lor, savedir bann rises ki zot ti ena. Zot finn met sa ankor dan pwi Zamzam. Apre ki zot finn fer, zot zet later, ros, tou sa bann zafer la, savedir zot kouver pwi la. Mintnan, kan lager finn deklanse, efektivman, zot perdi. Zot, ki zot finn panse, zot, kan zot pou fer sa, aster, apre enn letan, pa pou ena delo la, pa pou ena Zamzam, savedir zot pou bizin kit plas la, savedir Makka pou retourn dezer kouma li ti ete avan. Donk, bann la, zot perdi, Jurhum finn ale, zot finn kit Makka, zot finn ale. La, nou pou gagn sa tribi ki apel Khuzara, ki finn vini, bann la, zot gagn leadership Makka. Mintnan, kan Khuzaa zot gagn leadership Makka, bann-la ki zot inn fer zot, zot zet, zot fouy partou. Kot Zamzam ti ete, zot kone apepre kot li ti ete, fouy par isi, pa trouv pwi la. Fouy lot kote, pa trouv pwi la. Akote, donk, dan sa paraz la, zot fouye, fouye, fouye partou. Zot, Allah Taala finn ramas pwi, enn mirak sa, Allah Subhanahu wa Taala finn ramas delo Zamzam. Ti fini koumans rantre. Ladan aster, dan tribi Khuzaa, nou ena enn zot lider ki ti apel Amr ibn Luhay al-Khuzai. Amr ibn Luhay al-Khuzai. Amr ibn Luhay al-Khuzai, ki ti ete li? Li ti enn dimoun, donk normalman, kan nou get listwar net, nou pou trouv touletan, nou ena bann lider, kouma nou dir, apar. E sa bann lider apar la, zot briye sa. Savedir listwar res mazinn zot. Enn parmi ladan, se Amr ibn Luhay al-Khuzai. Donk, premie zafer, bann-la zot ti pe kolekte tax. Savedir tou dimoun ki pe vinn fer hajj, savedir deza enn gran larzan ki pe gagn ki rant dan so pos, sa enn. Deziem, bann-la zot aster, Amr ibn Luhay al-Khuzai, li ti ena lao 20 000 samo pou li. Pou li tousel personel sa. Plis bann lezot zafer, bann lezot biznes ki li ti pe fer ver Lasiri, et cetera. Aster, Amr ibn Luhay al-Khuzai, li, dan linterval hajj, li ti pe donn lao 10 000 dimoun manze, bwar, plis li koup 10 000 samo, savedir pou toulezour ki bann, pandan sa period letan ki bann dimoun la pou fer, sipa enn semenn, de semenn, kan se letan donn zot manze. Savedir kan dimoun la li pe vini, li kone aster zordi zour, enn dimoun, par exanp, aster la, li al fer hajj, li pou bizin pey lotel, li pou bizin pey tanazoul, viza, pasaz, et cetera, et cetera, et cetera. Me dan sa lepok la, bann-la zot, zot kone kan zot, di moman ki zot met lipie dan Makka, pena pou pey manze, pena pou pey bwar, mem pou gagn linz, tou kado, zot ti enn zafer ki koni. Savedir, e sa nou apel sa politik. Savedir, kan enn dimoun li fer sa, ki arive, dimoun li kontan nou. Mintnan li, ki li finn fer, li ena anvi, li konn bann leta, bann Arab ki ti ete, kouma zot ti dan jahalat, li ena anvi fer reform Makka. Savedir, kote politik, et cetera. Li pe anvi amenn reform. Mintnan li, li ti pe fer komers ver Lasiri. Kan li finn al ver Lasiri, li trouv laba bann-la pe ador idol. Li trouv sa drol, parski pandan 2000 bann ane, la, li bon nou konpran enn zafer, pandan plis ki 2000 bann ane, savedir, apar nou ti dir ti ena Isaf avek Naila, me sinon, bann-la pa ti pe tro, seki nou dir, li pa ti infeste par idol, kouma apre lepok ki pou vini. Donk, ziska 400 bann ane avan, dimoun an zeneral ti ankor lor tawhid, ti ankor lor kalima la ilaha illallah, zot ti ankor pe ador enn sel Allah. Mintnan, 400, 450 bann ane apepre anviron, avan larive de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, donk Amr ibn Luhay, li, kan li finn al laba, bann-la dir li koumsa, kan nou bizin lapli, nou gagn avek sa bann idol la, nou demann zot, savedir intersesion, shafa'a. Li dir, kan nou bizin viktwar, nou gagn lager avek nou lennmi, se sa bann-la mem. La ki'nn arive, Amr ibn Luhay finn pran enn idol, li finn amene. E sa idol ki li finn amene, apel li Hubal. E kan li finn pran sa, li finn met sa devan Kaaba. Letan li finn met sa devan Kaaba la, ki arive? Li finn dir bann-la ador sa. Zot tou zot ti kone ki idol, zame zot ti pe adore. Me selman, sitan zot ti kontan Amr ibn Luhay, zot finn aksepte li. E la, li bon, nou ena enn bann leson pou nou tire, zis dan sa bout listwar la. Premie leson, sa pep ki ti al gete dan Lasiri la, sete bann Amalik, bann dimoun ki ti bien for, bann dimoun ki ti bien pwisan. E sa lepok la, zot, kouma nou dir, zot ti pe dominn lemond. Zot ti ase, zot ti enn gran pwisans, lemond net ti per zot, zot ti bann bel dimoun, zot ti ot. Donk, pa ve dir kan enn pei li devlope ekonomikman, li devlope teknolozikman, li devlope siantifikman, savedir mo bann valer moral, mo din, mo bizin al pran avek li. Nou pran mem zafer, nou kontekstializ li, savedir dan nou zour azordi. Kan nou koz ekonomi, nou koz Lasinn. Tou dimoun ale al fer biznes Lasinn. Lemond net pran kiksoz avek Lasinn. Sa enn. Pa ve dir kan bann-la zot kote komers zot bon, savedir kote din mo pou bizin al pran avek zot. Donk kan nou koz teknolozi, et cetera, nou koz Lamerik, nou koz Lerop. Pa ve dir kan bann-la zot, zot for dan enn sertin domenn, nou bizin aksepte. Nou aryer ladan. Pa ve dir kan zot for teknolozikman, savedir siantifikman, savedir mo dinn si mo pou bizin al pran avek bann la. Donk sa, erer ki bann la zot finn fer la, savedir sa tribi ki apel Khuzaa la, ki zot finn fer, zot finn aksepte sa bann la. Deziem zafer, kouma nou finn dir, Amr ibn Luhay, li ti enn leadership ki bien for, bann la ti bien kontan li. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Amr ibn Luhay pa ve dir aster li isi parey, antan ki individi. Pa ve dir kan enn dimoun, li ena enn personalite ki for. Pa ve dir kan enn dimoun, li ena enn personalite ki for, li for dan sertin domenn. Li ena sertin bon karakteristik dan li. Sa, li ti zenere, li ti pe donn 10 000. Sa pa ve dir ki kan li finn fer sa, li bon dan tou domenn. E sa, deziem erer ki bann la, zot finn fer, savedir, kan li ti bon, Amr ibn Luhay, li ti ena sertin karakteristik, li ti ena zenerozite, et cetera. Ki zot finn fer, zot finn obeir li avegleman. Sa, deziem leson ki nou tire. Trwaziem leson, se ki nou apel jahalat, jahil. Lignorans de sa bann dimoun la. Pandan 2000 bann ane, zot kone ki zame zot finn ador idol. Kan li finn pran Hubal, Hubal ki ti ete li, li ti dan form enn idol ki kouler rouz, dan form enn dimoun, e kan bann la ti donn li idol la, se kouma dir, li ti andikape, pa ti ena enn kote lame. Quraysh ki finn fer li, Quraysh finn pran, finn fabrik enn lame an lor. Lerla ki zot finn fer, zot finn met sa, zot finn konekte li avek Hubal. E zot finn ador li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fer Miraj ankor, li dir, "رأيت عمرو بن لحي في جهنم يجر أمعاءه." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn trouv Amr ibn Luhay dan Jahannam, li pe trenn so lintestin. Parski se premie dimoun ki finn sanz dinn Ibrahim alayhi salam. Savedir kouma nou dir, limem li finn amenn shirk dan Makka. Mintnan, pa zis sa. Ena bann kiksoz ankor ki li finn fer ki mansione dan Koran. Par exanp, ti ena bann samo, sipa enn samo, li pou amenn, li ena 10 porte, et cetera. Sipa li gagn 10 garson alaswit, dernie la, ki zot pou fer, zot pou larg li pou idol, ouswa zot sakrifie li pou idol. Donk, Allah Taala mansionn sa, nou analiz, si mo pa fer erer, dan soura, swa soura Maida, swa soura Al-An'am, bann pratik ki ti pe fer, bann koutim shirk ki zot ti pe fer, ti ena, on va dir, bann samo, ouswa bann mouton, ki personn pa gagn drwa tous sa, personn pa gagn drwa mont lor li, pou gard sa pou sakrifie pou idol. Sa bann koutim la mem, se Amr ibn Luhay ki finn introdwir. Li finn sanz osi talbiya, talbiya Ibrahim alayhi salam, "لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك." Enn zour li pe fer tawaf. Enn zour letan li pe fer tawaf, Iblis transform dan form enn vie dimoun ki ena sazes. Avek li, li pe travers kot Amr ibn Luhay. Li dir koumsa, "لبيك اللهم لبيك، لبيك." Li pa dir, "لا شريك لك لبيك، إلا شريك هو لك." Donk, ki nou dir, "لبيك اللهم لبيك", o Allah, nou prezan fizikman, mantalman, et cetera. "لا شريك لك لبيك." O Allah, to pena okenn asosie. Iblis ki finn fer li, li sanz li, "إلا شريك هو لك", exsepte asosie ki to ena la. Savedir li finn met dan talbiya la, li finn met enn asosie. E Amr ibn Luhay, li finn dir li koumsa, ki ete sa? Iblis finn, kouma nou finn dir, li finn kouyonn li, e li, kouma nou dir, li finn gob sa ansam avek li, e li finn sanz sa talbiya Ibrahim alayhi salam, savedir apepre 400, 450 bann ane avan larive de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lot kiksoz ankor ki li finn fer, donk la, premie, li finn pran idol, li finn amene, savedir tou seki koumans vini, li koumans montre zot, kouma dir, enn nouvo relizion, li montre tou dimoun fer shirk. Lot kiksoz ankor ki li finn fer, Seytan vinn dan so rev. Li rev bann idol ki ti ena dan lepok Nouh alayhi salam. Donk, nou tou konn listwar, nou pa rant ladan ankor. Dan lepok Nouh alayhi salam, dimoun ki ti fer, bann dimoun zot ti al, ti ena bann dimoun ki pie, ki zot ti pe pratik dinn Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa bann dimoun la ti mor, bann dimoun finn gagn remor lor zot. Apre, kan bann la finn koumans gagn remor, Iblis finn pran dan form enn vie dimoun ki ena sazes. Ki li finn fer? Li finn vinn dan, get bann dimoun la, savedir kouma dir enn alim, li dir bann la koumsa, sa bann dimoun la vreman ti enn bon dimoun. Li dir bann la, be kifer zot pa fer bann statuet dan form sa bann dimoun la? Zis kan to pou get sa stati la, to pou mazine ki kalite bon dimoun sa bann la ti ete, sa pou ogmant to iman. E la, nou aprann enn lot zafer ladan la. Se ki Seytan pou li devie enn dimoun, premie zafer, se ki li pou fer sa dimoun la vinn dan bon sime, fer li krwar ki li pe vinn dan bon sime, me selman Seytan li fini fer so plan pou devie li. E la, li bon nou konpran enn zafer. Apre Adam alayhi salam, pandan 10 siek, pandan 10 zenerasion, zame ti ena shirk lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann la ki zot finn fer zot, zot Letan dan sharia, savedir dan lalwa Allah, Adam alayhis salam, kan Allah Taala ti avoy li, ti gagn drwa fer form idol. Li pa ti enn peser. Pou zot, dan zot sharia, sa lepok la, pa ti ankor haram. Dan nou sharia, li pa permet aster la. E enn de bann rezon, se pou nou pa tom dan sa piez ki Seytan finn met bann la ladan. Donk, bann la zot, letan zot pe, zot koumans fer sa vremem, e vremem, Seytan finn vinn ar zot, li insit zot tou, savedir pou ogmant zot iman. Get ki kalite Seytan so piez li ete. Bann la zot ti pe ena plis devosion anver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann premie zenerasion. Lot zenerasion ki vini, Seytan dir zot koumsa, donn zot verti sa bann dimoun la. Sa enn. Ki kalite bon dimoun ti ete, et cetera. Zot ti ena iman, zot ti pe ador Allah, et cetera. Deziem, Seytan dir zot koumsa, zot bann granparan ti fer sa bann idol la pou zot iman ogmante. Savedir la ki'nn arive, fokis Seytan, li nepli lor Allah la, li vinn lor sa bann idol la, li koumans fokis lor bann la, li koumans insit bann la, savedir lor la. Li dir bann la, be kifer zot pa ti fer sa dan zot lakaz? Apre sa, lot zenerasion kan li finn vini, li finn reisi, savedir sak dimoun la, deziem zenerasion, sakenn reisi met sa dan zot lakaz, par devan Seytan finn reisi mem introdir sa dan masjid par deryer. E bann la zot finn aksepte li. Ziska par devan, bann la finn nepli kone lobzektif inisial, setadir zis pou get sa, se zis pou mazine kalite bann dimoun la ti pie pou fer plis devosion a Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir bann la koumsa, bann la ti pe pas par lintermedier, e par devan li finn fer bann la ador sa bann idol la. E Allah Taala mansionn bann idol la dan Koran, "ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا." Ti ena enn ki ti apel Wad, enn ki ti apel Suwa, enn ki ti apel Yaghouth, enn ki ti apel Yarouq, ek enn ki ti apel Nasr, sink idol. Sa bann idol la, Amr ibn Luhay, li rev sa. Kan ti ena inondasion, Allah, savedir lamer finn pran sa, e bann la zot ti dan le paraz de Jeddah. Li rev plas la. E plas la, kan li ti pe abitie fer sorti depi Makka pou li ale, li ti abitie pas par ti Jeddah laba, ena enn sertenn semin ki Amr ibn Luhay li antreprann, li mazine li pre ar sa semin la mem. E kan li finn ale, li finn al get sa, li finn al deter sa, efektivman. E la, kan li finn fini deter sa, ki'nn arive, li koumans distribie idol. Savedir sak tribi gagn zot bann idol, ziska sa finn grandi, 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 nou tou kone. Savedir, kot Kaaba ek so alantour, ti ena apepre 360 idol. Donk, mintnan, apre sa, ki'nn arive, Amr ibn Luhay, savedir, dan so lepok, pa ti ena Zamzam. 400, 450 bann lane avan, Zamzam finn perdi net. Nou pou gete apre par devan kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallam, so dada, Abdul Muttalib, dekouver pwi Zamzam. Donk, la ki li finn fer, bann la zot finn perdi Zamzam, shirk finn infeste partou. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou get zenealozi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li apel Muhammad ibn Abdillah, garson de Abdullah, ibn Abdul Muttalib, trwaziem. Abdul Muttalib, so dada. Esey aprann sa zenealozi par ker, nou aprann ziska sink nom. Fasil, premie, Rasoul sallam, Muhammad. Deziem, so papa, Abdullah. Trwaziem, so dada, Abdul Muttalib. Apre sa, Ibn Hashim. Nou pou aprann Hashim kisannla. Ibn Abdul Manaf, Ibn Qusay, Ibn Kilab. Omwin ziska Qusay la, zot bizin kone. Donk, Qusay kisannla aster? Non. Qusay li, savedir li, li katriem gran dada Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So premie dada, se Abdul Muttalib. La, nou gagn par dada, par dada, par dada. Donk, katriem, so katriem, nou pran apartir katriem la, nou get enn kout aster. Qusay li, ki li ti ete li? Savedir, kan bann la ti expilse, mazine depi apepre 2000 bann lane de sela, bann la ti expilse so bann, li desandan direk, ti zanfan Ismail alayhi salam, ki li finn fer li, zot ti al res parti dan paraz pre ar Lasiri laba, li retourne, li retourn dan Makka. Ler li retourn dan Makka, li finn marye avek enn tifi Khuzara. Savedir, sa sef tribi Khuzara ki ti ena dan so lepok, dan lepok Qusay, li ki li finn fer li, li finn marye avek li. Ler li finn marye avek li, aster, papa la, letan li pe get Qusay, li trouv sa apepre extraordiner de leadership dan li. Li konn organiz kiksoz, et cetera. Li trouv sa dan Qusay. Ki li finn fer? Par devan, li finn gagn lamour Qusay. Savedir, kouma dir, li gagn konfians. Parey, parfwa, nou, souvan, inn arive dan bann sitiasion la, Moris mem, nou dir, "Ey, li kontan Suzanne plis ki so bann garson." Exakteman sa mem ki'nn arive la. Savedir, li ena enn konfians extraordiner lor Qusay. E par devan ki li finn fer li apre lamor, savedir, so boper, savedir so bann bofrer ki ti ena leadership normalman dan zot lame. Li finn lager avek bann la par devan, finn ena lager ant zot konsernan leadership. Apre sa, ki'nn arive, konsey sa finn vinn dan so lame. Donk la, apartir la la, Allah Taala finn retourn, kouma nou apel, leadership dan Ismail alayhi salam, so desandan. E normalman, koumansman, li ti deza pou zot. Koumansman, li ti deza pou zot, savedir kan ti ena Ismail alayhi salam, li ti deza gouverner Makka, li mem ki, kouma nou ti pe dir, li ti deza enn profet. La, Allah subhanahu wa taala finn retourn. E la, enn lerwa. Qusay dan so lepok, li koumadir gouverner, li koumadir lerwa Makka, e li tousel la, pena personn. Mintnan, ki li finn fer? Li finn fer reform politik. Kouma li finn fer reform politik? Premie, li finn fer Darun Nadwa. Samem par devan dan Darun Nadwa, kot bann la pou plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Darun Nadwa, pou nou kapav konpran li, parey kouma zordi nou ena parlman, parliament. E enn dimoun, ladan, se nou ena zis bann dimoun ki saz, ki pou vini, ki pou pran bann gran, gran desizion ki inportan. Sa enn. E sa bann gran, gran dimoun ki saz, ki pran bann desizion ki inportan la, fode ki zot ena, li ti met sa la, 40 an. Savedir seki nou apel laz de la sazes. Mintnan, kan bann la ena pou al lager, parfwa kan arive la bann lager tribal, et cetera, se pou bizin pran permision avek Qusay. Li ki pou donn sa permision la. Mintnan, kan bann la zot bann karavann ti pe sorti, lider sa karavann la, kisannla ti ete? Qusay mem. E mintnan, lakle Kaaba ti gard avek li, avek Qusay, e pa zis lakle Kaaba ti gard avek li, manze, bwar pou bann haji, parey kouma Amr ibn Luhay ti abitie donn bann haji manze, bwar, li finn kontign gard sa pratik la, li. Sa, se Qusay. Mintnan, so garson, sete Abdul Manaf. So garson, sete Abdul Manaf. Abdul Manaf, ki li ete li? Li, ena li ek so bann zanfan, toulede. Zot mem ki zot al negosie avek lerwa Pers, avek Sezar, avek Najashi, avek tou bann lerwa ki ti ena alantour de Larabi, pou zot gagn seki nou apel safety passage. Kouma nou dir, zot bann VIP la. Paspor rouz. Kifer bann dimoun, normalman, antie lemond, bann dimoun ti pe vinn fer Hajj. Savedir mem nou ena bann kretien ti pe vinn fer Hajj kot Kaaba, parski Ibrahim alayhi salam, nou ena bann Zwif ti pe vinn fer Hajj, parey din Ibrahim alayhi salam. Nou ena mem bann Hindou ki zot ti pe vinn fer Hajj. Savedir bann, pa ti apel zot bann Hindou, ti apel zot sa lepok la bann Pers, zot ti pe vini, e mem bann pret, bann pret indien, zot konn sa kiksoz la. Zot ti pe vinn laba, zot ti pe vini. Donk, bann la zot, zot pran Kaaba kanmem, zot konn Ibrahim alayhi salam, enn profet, sa zot kone. E mem dan skriptir bann Indou, ena Ibrahim alayhi salam, Abraham, mem Nouh alayhi salam, bann la apel li Manou. Nouh alayhi salam, zot apel li Manou. Sa, tou sa bann profet la, li pa zis, va dir, dan Zwif, dan Kretien, mem dan Indou, zot ena li. Apre sa, bann la zot, zot ti pe vini, donk, zot ti pran sa, Kaaba kom sakre. Zwif, Kretien, enn tipe lemond an antie. E bann la zot, zot ti pe pran sa bann dimoun la osi kom sakre aster. Savedir bann Quraysh ki ti pe okip soz la, Kaaba la. E akoz sa, kan zot ti al negosie, va dir pou zot gagn safety passage partou, negosiasion la, dan enn fason, li pa difisil. Li pa ti difisil pou zot. Donk, sete Abdul Manaf ek so bann zanfan. Se zot ki finn al fer sa bann negosiasion la. Mintnan, so garson aster, enn parmi so bann garson, sete Hashim. Enn parmi so bann garson, se Hashim. Hashim, li, ki li finn fer aster li? Hashim, li, li ti pe vwayaze, li ti pe fer bann vwayaz ver Lasiri. Enn zour, kan li pe vwayaze, li ti abitie travers dan Madina. Li finn trouv sef tribi la, so madam. Sorry, so tifi. Sef tribi, so tifi. Li kontan li. Li demann so lame an maryaz. E li konsidere koumadir kom enn prins Makka, kouma nou dir la. E aster sef tribi la, si so tifi, li pa ti, kouma nou dir, li, si li, toulede, va dir, ti ena pozision, stati sosial, toulede ti for. Li demann tifi la, tifi la ti apel Salma. Li finn demann so lame an maryaz. Salma, li, bann la dir li finn divorse plizier fwa. E li ti kontan, va dir, li pa kontan, va dir, enn misie dominn li, li. Li ti pe met so lalwa. Li dir li koumsa, li ti ena biznes tou li. Li dir avek Hashim koumsa, premie kondision mo met ar twa, to pa pou rant dan mo biznes. Deziem kondision mo met avek twa, mo pa pou vinn avek twa Makka, mo pou res la mem. Donk, Hashim finn aksepte, e li finn marye avek li, e apartir sa maryaz la, zot finn gagn Abdul Muttalib, savedir Rasoul sallam so dada. E Rasoul sallam so dada, li ne dan Madina la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ne dan Madina. Savedir la, depi la, nou trouv ki Rasoul deza ena enn relasion laba kot li pou al fer hijra, pou al devan, pou ena Aws, Khazraj. Se deza so bann kouzin de lwin sa. Donk, sa enn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, apre sa, li finn kit li, li finn ale, e kan li finn al dan Palestinn, li finn mor laba. E laba, zot kone, ena enn plas apel Hashim Quraysh, savedir kot li finn antere, kot Hashim finn antere. Mintnan, Hashim, li, ki li finn fer? Li, li finn fer reform ekonomik. Ti ena enn lane aster kot ti ena gran lasesres dan Makka. Mazine bann la, zot pena delo, zot pena Zamzam avek zot. Savedir, zot bizin, on va dir, al lwin, enn tipe lwin, pou al sers delo. Toulezour, zot ena sa routinn pou al sers delo la, sa, li form parti dan zot lavi. Ki li finn fer, li? Li, letan bann la dir koumsa, sitan lasesres la ti for, kot ti ena boukou bann dimoun ki zot finn fer, zot finn fouy zot kabar. Savedir, dan enn fason, kouma nou dir, kan li finn mor, savedir, napa bizin al gagn lapenn, on va dir, pou al fouy kabar pou li, nek pran li, nek pous li, nek zet li ladan, apre sa, anter li. Li finn fer li, li dir pa pou kapav sa sitiasion la. Lerla mem li fer rihlat ash-shita'i was-sayf. Allah Ta'ala mansionn sa dan Koran. Li ilafi Quraysh. Akoz Pak. Pak se Abdul Manaf. Bann la zot bann, ki bann pak ki so bann zanfan finn fer, bann negosiasion pou zot ale, pou zot rant laba san viza, san paspor, kouma nou ete azordi. Sa enn. Ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Li ki fer sa la, Hashim. Li dir bann la koumsa, sa nou pou antreprann dan enn lane, nou ena de vwayaz. Tann sa bien, aster la zot. Get kouma li, enn zafer extraordiner, enn stratezi, fode, kouma nou dir, enn brain, pou li fer sa reform ekonomik la. Donk, zordi, kan nou koz biznes, nou dir Lasinn, nou koz Guangzhou. Donk, sa lepok la, ti ena de plas. Enn plas la, ti ena enn plas ki ti apel Bozra. Bozra, se li pre ar Damascus, dan Lasiri laba. Laba, savedir nou pou gagn tou bann prodwi ki ena, Pers, Romin, et cetera. Nou pou gagn laba. Savedir, bann la ki zot fer, zot? Zot mont laba, dan sa vwayaz la, enn ti dan liver, enn dan lete. Zot mont laba, zot pran, ramas tou sa bann prodwi la. Kan bann dimoun pou vinn fer Hajj, ki zot fer? Zot vann sa, savedir dimoun la, dan enn fason, kouma nou dir, li gagn enn ti lasinn, zis pou nou kapav konpran li, kouma dir dimoun la, li gagn enn ti lasinn devan li dan Makka la. Mintnan, zot, ki zot ti ena aster, zot bann Arab? Ki zot ti prodwir? Zot ti pe prodwir de zafer ki extra inportan. Premie, tam. Savedir zot ti ena bann verze tam dan Taif, inpe pre avek Makka. Deziem, zot ti ena, dan linterval Hajj, dimoun zot pa fer kourbani, nou gagn lapo samo reste. Bann la zot aprann tret sa bann lapo la. E ziska la, pa bann gran bwa, parski seki nou ena, se kamel. Donk, bann la ki zot finn fer, zot pran sa bann lapo la, aster ki zot finn trete la. Zot pran sa, zot pou amenn sa Lasiri laba. Zot vande, ek tam, zot gagn kas, anmemtan zot fini pran kapital, e li finn, enn zafer extraordiner ki li ti fer, se ki bann abitan Makka, zot kontribie ladan, e kan gagn profi, li partaz ar zot tou. Enn zafer extraordiner sa. Zordi nou pa trouv okenn gouvernman fer sa. Li, li finn ramas kas avek tou abitan net, li investi tou dan enn biznes, enn biznes, kouma nou dir, sir tou letan, parski ki fer, kan bann karavann ti pe traverse, donk, omilie semin, ti ena, parfwa, souvan nou ti ena bann highway robbery, savedir bann dimoun ki ti pe tann zot, bann anbiskad, bann voler, et cetera. Me selman, akoz bann Quraysh, akoz zot ti pe okip Kaaba, bann la dir sa bann dimoun la, bann dimoun sakre sa, sa nou pa touse sa. Apar sa, bann la pa atak bann lezot karavann. Savedir, mem voler, kouma nou dir, ti respekte zot. E sa, se depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou frer Zoubair pou explik sa zot plis dan soura Quraysh avek soura Fil. Apre sa, letan zot finn fini, li al laba. Mintnan, dan lesid, dan Yemen. Dan Yemen, parey, zot pou amenn, de zafer zot pou amenn zot. Tam, prinsipalman, avek lapo samo. Apre, ena bann lezot zafer osi, ena lapo mouton osi. Dan lesid, ki zot pou gagne? Zot pou gagn Lafrik net. Tou bann prodwi Lafrik. Donk, ti ena Yemen, ti enn plas santral ankor dan lemond. Ki tou bann bato, zot ti pe fer eskal laba. Donk, ti ena enn plas, ti ena bann serten bann landrwa, kot nou ena bann prodwi, apre nou pou gagn dan sa sid Lazi la, sa bann pei kouma Indonezi, et cetera, on va dir bann soz, nou pou gagn sa bann prodwi la, laba. Donk, li ki li fer la, deziem vwayaz la, parey, li ramas kas ar tou dimoun. Li ramas kas ar tou dimoun, e li pou amenn sa bann prodwi la dan Makka. Savedir, dan linterval Hajj, dimoun ki pou fer, dimoun pou vini, zot pou gagn tou sa bann, kouma nou dir, zot gagn prodwi antie lemond net dan Makka. Li, se li ki finn introdwir sa kiksoz la. Savedir, rihlat ash-shita'i was-sayf. E pa zis sa, donk, dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, So bann paran ankor, bann Arab ti bann nomad, ti bann bedwin. Dan Rasoul so bann paran, bann la ki zot finn fer, zot finn fer seki nou apel settlement. Donk, bann bedwin, bann nomad ki zot ti ete zot, normalman, la, zot pe rod bann plas ki ena delo, larivier, et cetera. Zot ale, zot al settle laba, apre enn lepok, zot kapav bouze, zot pou al enn lot landrwa, enn lot plas, et cetera. Li fer bann la settle dan Makka, sa enn. E avan bann, savedir dan lepok Khuzara avek Jurhum, savedir la nou ena apepre 2400, 2500 bann lane. Zame bann la zot ti pe met bann lakaz, settlement. Savedir ti ena bann latant, parfwa sa res la, apre la li bouz enn tigit. An plas mem, kot Kaaba mem. Me selman li ki li finn fer, li finn fer settlement. Settlement, savedir, mwa, mo anvi pran sa ti bout, enn ti bout la, pa gran plas, personn pa pran gran plas. Enn ti bout la, mo fer mo lakaz akot Kaaba. Pre Kaaba, Kaaba mwins ki 100 met ar li la. Pran li. Sa la, li anvi pran sa plas la, lot la, li anvi pran sa plas la. Li, li finn fer bann la aranz lakaz mem. Se dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, lerla, Hashim li, so garson, se Abdul Muttalib. So garson, se Abdul Muttalib, e li, kouma li finn fer so mision, li finn mor, kouma li finn dir, dan Palestinn, li. Abdul Muttalib aster. Abdul Muttalib, li, kan li finn ne, li ti ena enn seve blan la. Zis la, la. Abdul Muttalib, so nom, se pa Abdul Muttalib. So nom, li ti apel Shayba. Bann la ti apel li Shaybatul Hamd. Donk, Shayba vedir enn dimoun kan li vinn vie, nou apel li Shayba normalman. Hamd, savedir praise. Sa ti bout blan la, zot ti apel sa, akoz sa, zot ti apel li Shaybatul Hamd. So vre nom, se Shaybatul Hamd. Shayba. Zot ti konn li plis par Shayba, savedir dan Madina. Mintnan, kan bann la zot, Abdul Muttalib, savedir so bann tchatcha zot, dan sa, kan li ti tipti la, se zot ki pe okip Kaaba. Mintnan, sakenn ti ena so biznes, bann la pe trouv, vadir, pena enn dimoun ki ena leadership for kouma Hashim, kouma Abdul Manaf, kouma Qusay pou okip Kaaba. Zot pe anvi kone, zot ti pe anvi gagn enn kikenn ki for kote leadership solid. Zot finn gagn nouvel ki zot ena zot prop neve ki dan Madina. Zot finn al laba, zot finn demann permision avek so mama e zot finn pran li. Mintnan, letan Shaybatul Hamd, savedir Abdul Muttalib, li, letan li pe rant dan Makka, inn pran li finn vini, li ti enn zenn, apepre 14, 15 an. So tchatcha ki ti apel Muttalib, savedir Hashim so frer ti apel Muttalib. Kouma li gagn sa nom Abdul Muttalib la? Letan li pe rantre, li plin lapousier. E li ki li pe fer li, li ena lor so samo, li pe vini, pe desann, li ena Abdul Muttalib, Shayba, li, li plin lapousier. Savedir Shayba ti plin lapousier, Abdul Muttalib. Letan bann abitan Makka, zot pe vini, zot trouv li pe rantre, ki zot inn krwar? Li inn aste enn esklav. Bann la, savedir ti ena bann marse esklav partou. Donk, Abd vedir serviter. Muttalib, se so tchatcha, Shayba so tchatcha. Zot apel li Abdul Muttalib, zot panse ki li finn aste enn esklav, li finn amenn avek li, e zot pa konn so nom esklav la, zot apel li ki ete Abdul Muttalib. Se la ki li gagn sa nom, Abdul Muttalib la. E inshallah, demin nou pou aprann konsernan Abdul Muttalib e nesans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Muttalib, ena trwa zafer extra inportan pou nou aprann konsernan so lavi. Ena trwa kiksoz ki extra inportan dan so lavi. Savedir li pou vinn parey, li pou vinn gouverner Makka parey. Dan so lavi, nou ena, li pou premie zafer, se redekouver pwi Zamzam. Sa premie zafer. Li pou redekouver pwi Zamzam. Deziem, nou ena, li ti fer enn promes avek Allah subhanahu wa ta'ala ki si enn zour li ena 10 garson, li pou koup enn pou Allah ladan. Savedir Rasoul sallam so papa. Nou pou aprann sa listwar la demin. Ek trwaziem, nou ena seki nou apel Amul Fil, seki nou apel Abraha fini pou vini, pou rod vinn kraz Kaaba, me selman sa la nou pa pou fer li, parski nou ena nou frer Zoubair pou fer tafsir Soura Fil. Savedir, li pou deza explik zot li ladan, sa la nou pou, sa trwaziem la nou pou sot li, se nou frer Zoubair ki pou fer li. Demann Allah Taala met konpreansion dan leker. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullah khairan.